Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, masuk mahita tu Minggu Advent na patuluhon di tanggal 10 Desember tahun 2022. Ia jamita tuhita ima natar surat di Jesaya biddu 12 mamukas yan ayat sada jalamar haujungan di ayat onom. Songonom ma hatana natar surat disi. Jadi dohonom ma diari nasa sadai. Mauliate maau tuho ali jahuba ala dirimasi hoau. Alai nunga marpamuati rimasmu. Jalanunga dia puli hoau. Ida ma. Debatado hatuaokku, ibanahu haposi, jaladang mabir au, ay Tuhan Jahuba doha guguokku, doho puji-puji aku, doho majadi hatuau diau. Jadi marlas ni roha hamu manahui aik siam mual ni hatuaun. Jadi doho nombuna ma di hari nasa sadai, puji hamu majahuba, jala jauh hamu magwarna. Pabotohok kamu ma akka jadi-jadian na di tonga-tonga niya kabangso. Jami tahok kamu ma guarna na tibuli. Edde hok kamu edde puji-pujian tu Jahuba. Ainunga dijadihon halongangan si botoon dilihat portibios sugut. Marulupulup jala Maria iya maho ale isinision. Ai tibuldo di parsitonga ammi nabadia ni Israel. Ido sahat ni turpuki. Horas Advent madihita saluhutna damang dainang. Di bagasa mingguon masuk mahita tu minggu Advent na patuluhon. Namarojahan di bagasan sada topik. Jauh-jauh jalamar surak-surak paimahon haroro ni si palua. Molo tapai hutihu do turpuk jami taon. Imana siya korong proto Jesaya. Nama maritahon namasa adorang so terbuang bangsoi tu Babel. Di baritahon bangsoi na so olomuba sian hatak kangonna. Say di pasahak de batado hatana, laho paingoton marhiti panurirangna. Alay dang di rohaho bangsoi. Tarimas ma de batadi sialani i. Asa pakkeon ni de batama bangso siliban na laho patuduhon hati goranna. Marhite panguhuman imana terbuang bangsoi tu Babel. Nunga tarimas di bata jalalahu terbuang nama bangsoi naing ronema hamaolon hasusaan doho akka parukilon. Damang dainang molo naing masa hamaolon tarbahed domarlas ni roha songo dia domarlas ni roha mangalakka tu jolu. Molo hamaolo do sida potonoto di jolu. Tutu maol dua tusani. Molo mangasahon pangatusio di hamaloon manang parbinotuan ni hajol mauta. Tung songo dia do bahenota jauh-jauh jalamar surak-surak. Molo nunga takas naiko terbuang nama bangsota. Manang tarbaheta do marlas ni roha nalaho majakon panguhuman. Dihita hurian ni debata. Hobartusi adong masada sarito namari pola. Di sadatiki tu pasar masahala ama namarguar amani posni. Hola guarna do amani posni. HP molo di ida jolma gudang naso marposni roha mida ibana. Alani pembawaanna nasay holan na hohom. Hati hai tung masay gudang du jolma na di pasari. Songon na somal, molo naing madapot ton natal, torop dohalak rotu pasar. Songon ima masa hati hai. Alay na sosian panagaman na adong madiidaybana tas napiak didalani. Jala dang adong na mga turehon tas na didalani.
pola sahat didigei jolma. Dibuat amani posni matasi. Laho maibana tu inganan naso pola torop jolma. Dibuka ibana matasi. Di ida ibana matung masay gudang hepeng dibagas. Isi don waeng na punatason ninna rohani amani posni. Disigati matasi. HP adong dompet. Laos disigati naing mga lului. Atik boha adong tada pengenal ni na punasa tasi. Dang sanga dope di ida ibana isi ni dompeti. Pitoro torop jolma madapot ton ibana. Huhu marsurak-surak. Panako. Ibana do na manakoi. Sainin na akan atoropi. Jala dibuam ma ibana tu kantor polisi. Jala say hohom do ibana disi. Ditotopom ma ibana gabi tersangka. Jala buanom ma ibana tu pengadilan. Disyala soolo mardame na punatasi. Didok rohani amani posni. Nunga marsala au tutu. Buasa mapolay ko buatok kutasi. Jala husigati. Alay tahe. Naing marnida isi na punasa doaw. Asa hupaulak. Didok rohana. Saha ma di pengadilan. Roma sahala niya maniposni. Disyala swadong pengacarana. Alay adong ma na asing dia maniposni. Dang mabiyaribana. Postitutu rohana maddohoti persidangan ni. Pedek sarito rupani. Dungsai dicahahon tuntutan tu ibana. Disukun hakimi maibana. Atik na adong pembelana. Manang pembelaan siya ibana. Di botohodo naung marsala ho. Jala di botohodo naik ko diuhup po di hurungan. Hubo todo Bapak Hakim. Nasala maaw. Jala naik kon hona uhu mau di hurungan. Jadi buasa dang mabila diri ho. Asa niyang uhumommu. Manang na dipotong masa tahanammu. Uhud ni hiranagabi tubu dolas ni roham di idahami. Didoa manipos di malusna. Ido Bapak Hakim. Duk kurimang-rimangi. Nuaeng las dorohaku. Disiala naung mula tasi tuna punasa. Jala melotung tarhurung au disiala ni hasala aku. Hurungan ima inganakku lemangarimangi hahurang aku. Sahak tutikina anon parwarom muna domu seau jala bebas. Hohom masude na di persidangani dialus niamani posni nagok posni rohai. Donga saha porsiaw na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Dung mga tusi amani posni tubu malas di rohana. Songonido go baran ni turpuk jami taon. Go pangatusiyod do di pabahenan ni debata. Nang penay ko diuhum na tarbuang bangso itu Babil. Adong do pangatusiyod di panurirangion na pinasahat na. Ido bahed di do di ayat sada. Jadi do honommu ma di arina sasadai. Mauliate ma au tuho ali jahuba. Ala dirima si hoau. Alay nunga marpamua tirimasmu. Jala nunga dia puli hoau. Molotung pe tarimas debata. Dalan ni debata doi paturuhon hati gorat doho holong na. Ay disakapi debatado. Molo pe masa habuangani. Masa mapangarimangiod dinasida. Asa jauh-jauh bangso itu debata. Jala mabahed debata gabi pos ni rohana. Asalam manada bangso itu debata. Jala marsoba holan tu ibana. Dungi di pasahat debatado baga-baga na lahosi pamasaon na tu bangsoi. Dang pasobon na bangsoi manotong di habuangan. Ditikina paruaron na domuse bangsoi. Disima bangsoi marsurak-surak mamuji-muji debata. Jala mabaritaho na kahalongangan sian pabahenan ni debata. Damang dainang.
Jumolo do di pabua di bata baga-baganay. Asa mga tu si bangsoi, tu na sinakapan ni di bata, dibalga ni holong na tu bangsonay. Dang manotong tarimas di bata. Jalaw balga do holong na siya rimas na. Damang dainang, molonong nga di bagasan pangatusion na sinakapan ni di batay, talup mabangsoi jauh-jauh holat tu di bata. Jala di bagasan las ni roha mangadupi hamaolon di habuangani. Molonaong di bagasan las ni roha do bangsoi, margugo manasida mangadupi hasusaan. Di siala taruli hagugu uddo, aka namar las ni roha sian aka namar sa roha. Songo na didok na di puda 10 pitu ayat 22. Roha na hilas manupa hahisaron. Alay yang gotod di na godok pamalas huli-huli. Songon na mangadupi coronavirus di sese manang COVID-10 siya hita. Say dianjur hoddo hita marsaulihon si panganon na sehat. Namar vitamin. Asa margugu pamatang ta mangadupi gugu ni virusi. Dungi di patu pama vaksin sada vaksin 2 songoni nang booster. Asalam margugu do imun ni pamatang ta. Molonong nga margugu pamatang ta, gabi galema virusi jalatalu. Dugi seha majolbay. Songonido ng partodion na pinangido ni Tuhani, asa marlas ni rohama na manupak tuhahisaron. Dakola si panganon na manupak tu pamatang. Alay jumulo do roha doho partodion. Ido bahen di patudo songon si panganon hatani di batay. Imana gabi si panganon partodiota. Na pahisar horroha, na mangaliho pangatusion, nang sadok gulmit ni hajol maon. Damang dainang, molo pinayhutihut turpukon, tung masay takas do pangalus na tuhita, mangadupi na masa sinuaing, doho nalaho masa tu taon na mangihut. Nung piga-piga hali dibaritahon kondisi global sinuaing, naso haru pulih dope sian pangotak ni pandemi. Ditaba muse pangotak ni parporangan sada negara tu negara na asing. Didok ma hulum do tahun 2022 on. Alai humolomaddo tahun 2020 molotung masa ha hulumon nago hamaoloni. Manang nasongod dia pe nalaho masa diari sugut. Taingo ma panurirangion ni hatani di bataon. Asa unang mabiar hita. Tapapos rohata tutuhani. Taudu tingolutta doho ulaota. Jala doho manotong patupahon pangatusion nagok pakirimon. Diaka naduminggan tujuluan niari. Dung salpu masani hahulumoni. Di ayat onom turpukon didokdo tubangso ni debata hati hai. Jala sahat matuhita di hati haon. Marulupulup jala Maria iya maho ale isi ni Sion. Ay tibbuldo di parsitonga ammi nabadia ni Israel. Di pabua di batado tibbuldo di parsitongaan ni Sion nabadia ni Israel. Ima Mesias. Tuhan Yesus Kristus. Bona jala mual ni parulupulupun ni bangso ni debata. Marulupulup jala Maria iya mahita. Asa gabi sodang napatiurhon di hahulumon sinuaing. Dohot di hahulumon molo tung masape diari nanengro. Manotong mahita jauh-jauh tu debata. Ay holad debatado na tu manodangi hita di hahulumon. Holad debatado na tuk mangurupi hita di hamaolon. Holad debatado na tuk paucatok kita. Sian habuangan alani dosa, tu haluaon las niroha na manotongi. Nung ngaro Tuhani, napaluahok kita, jalanan ng Roma muse ibana,
nalaho panguluhon na porsea di ibana. Marlas ni rohama, asalam margugu hita mengadupi hamaolo ni, jalamonang mahita, ay Tuhan Yesus Kristus do naung ro paluahok kita, jala na naing ro mamuse, laho panguluhok kita, ro di saliling-liling na. Di baheni, jauh-jauh jala marsura-sura mahita, paimahon haroro ni Tuhani. Amin.